Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, tama ona idade 60 ba leten, obrigatóriu tenke halo reforma. Tenente Jenerál Falur Rate Laek ba jornalista sira kinta-feira loron 6, fulan Jullu tinan ne'e, iha Kuartél Jerál Fatuhada, Dili, nia dehan, lei fó sai ona iha Jornál Repúblika katak, tinan 60 ba leten tenke reforma. No tuir loloos nia mós tenke reforma ona, maibé tanba desizaun polítika, nia sei mantein hodi kontinua instituisaun F-FDTL to'o desizaun foun iha. Reforma sira para ba ona reforma, para bele fó instituisaun ne'e moris. Haburas, jeneraliza, rejenerasaun, eh? Halo jerasaun foun, ok? Lae, ita-nia forsa ne'e, ita haree, ita-nia forsa, ita-nia polísia ne'e, ita haree, katuas barak liu. Ne'e ka lae? Ema katuas hanesan ami sira-ne'e loloos ne'e bá até, bá halimar bee-oan sira uma ne'ebá, halo kuda ai-farina ruma, mai fali ne'e okupa fali forsa ba, forsa nia fatin. Ne'e ka lae, eh? Lista definitiva. Lista definitiva, ne'e iha 30 ida karik. Sin, superiór kuadru, superiór, koronel sira. Karik na'in hira koronel? Koronel na'in tolu ka haat ida. Ida torna, ó jornalista, afinál, ó investigasaun la lei sira be reforma ne'e, Estadu fó sai Jornál Repúblika, imi fó sai publika tiha ona jornál, ó mós tan fali ha'u. Ne'e ka lae, 60 anos ba leten ne'e reforma ona, obrigatóriu. Ne'e lei ne'ebá ne'e, lei hatete sai ona ne'ebá sai Jornál Repúblika ne'e, ne'e ka lae. Be agora ha'u agora 70 ne'e, agora 78 anos, hakarak nafatin ne'e kona-ba saida ne'e. Entaun inklui mós jenerál mós reforma. Ha'u-nia hakarak ne'e ha'u reforma kedas. Mas se tama buat ne'e desizaun polítika ne'e, desizaun polítika ida be jenerál, xefe Estadu Maiór Jenerál, ou saida ne'e, ou buat ida be, sin, lideransa ne'e, lideransa be vise-xefe Estadu Maiór Jenerál, ho be xefe Estadu Maiór Jenerál ne'e, ne'e desizaun polítika uitoan, ne'ebé ita tenke observa ida-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.